الدكتورة قالت ال10 مال ال slide خربان، okay، فهم يجيبون على 10، فلازم نحركه كامل. هذا هي ال filariform larva of hookworm. ما لازم نكتب filariform larva of Ancylostoma duodenale او filariform larva of Necator americanus، بس تكون long و slender in shape. بس اللي شلون نميزه؟ It has a pointed tail. شلون نميزها من ال filariform مال Strongyloides stercoralis؟ من خلال ال point tail مالها، okay. بس خلينا نوضح وين هذا، okay، قاعد نشوفه صار كأنه Pointed point. tail. ايه، صار point tail. بس خلينا نحرك ال slide، okay. هاي هو يجيبون على 10، ما يجيبون على هاي، okay. هاي هي ال body مالها، هاي ال pointed tail. وضح اكثر، وضح اكثر. هاي pointed tail، okay. هاي ال pointed tail، ما بي هذا focus والله، كان عدلته، okay. هاي ال pointed tail كلش واضح، يجيبون على هذا ال pointed tail، كلش واضح، filariform larva of hookworm.